Bia kɛ mal, ŋäc gɔ̱rä thuɔ̱k nɛɛni ti naath. Gua̱a̱th ɛmɛ bi ŋi̱i̱cni kɔn kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee raan derɛ kuën derɛ jɛ ŋa̱c kɛ jɛ kɛ thok naath. Go̱o̱ri jɛn ɣöö ji̱n bi ŋi̱i̱c ɛmɛ bi jɛ guɔ̱ɔ̱r, mi cɛ duɔ̱ɔ̱r lar bi lar kä bi bani tin gɔ̱a̱r kɛ jɛ bi kɛ go̱o̱r nɔ bi kɛ ŋa̱c. Cikɛ mi nhiam ɛnɛ nɛmɛ ɛ ŋäc gɔ̱rä thuɔ̱k nɛɛni ti naath ɛnɔnɔ. Banɛ cu wee kä tin kɔn tin banɛ kuɛn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Nɛmɛ dee cɔl i̱di? Ga, ɔ, ɔ, ka. Nɛmɛ cɔalɛ gɔɔk, gɔɔk, nɛmɛ gɔɔk. Nɛmɛ cɔalɛ i̱di? Mi ni ɛ naŋ. Cɔalɛ gɔɔr, gɔɔr. Nɛmɛ cɔalɛ gɔɔr. Gɔɔr mi lotdɛ ɛ mi la ŋuɛt kɛ rɛc rɛy yiëër. Gɔɔk ŋäc kɔnɛ. Gɔɔr ɛ mi la ŋuɛt kɛ ŋuak. Wanɛ kä mi dɔ̱diɛn ɛmɛ, nɛmɛ dee naŋ i̱di? Mi dee gua̱a̱th ɛmɛ go̱o̱ri jɛn ɔ bi ŋa̱c. Nɛmɛ ti̱ti̱ni kɛ ɣɔ̱, ɣɔ̱. Cɔal kɛ kɛ kɛl cɔalɛ ɣɔ̱. Kɛn da̱ŋ rɛw cɔal kɛ kɛ ɣɔ̱. Nɛmɛ cɔalɛ gɔɔk, gɔɔk, nɛmɛ ɛ gɔɔk. Gɔɔk, da̱ŋ ram jälɛ gɔɔk gɔɔk, ɛnɔ balaŋ jälɛ gɔɔk gɔɔk, jɛn lot gɔɔk ɛmɔn cɔalɛ gɔɔk. Nɛmɛ dee naŋ i̱di? Ga kɛ ɣɔ̱ kɛ ra. Gɔɔr, nɛmɛ ɛ gɔɔr. Gɔɔk, gɔɔr. Wanɛ piny gua̱a̱th ɛmɛ ŋot kɔn kɛ kuën. Nɛmɛ dee naŋ i̱di? Mi ciɛ naŋ i̱ kɔc cɛ jɛn luɔtdɛ. Mi nhiam naŋ ka kɛnɛ ɣɔ̱ cɔal i̱ kɔc, kɔc. Kɛ rɛwdɛ nɛmɛ dee naŋ i̱di? Nɛmɛ cɔal i̱ kɔc, mi ciɛ naŋ inɔ ciɛ jek. Kɛ nhiam naŋ ka kɛ ɣɔ̱ ni da̱ŋ rɛw. Nɛmɛ nɛnɛ ka kɛ ɣɔ̱, nɛmɛ cɔal i̱ kɔ. Nɛmɛ cɔal i̱ kɔɔ. Bi ca cu mathin bɛ cu nyɔŋ kɔc. Kɔc ɛ marɛ mi la cam kɛ, mi la ji̱th ka puɔ̱n kɛ ba cam ɛ Nuɛrɛ. Mi dɔ̱diɛn nɛmɛ dee naŋ i̱di? Dee naŋ i̱di? Mi dee nhiam nɛmɛ cɔal i̱ ɣä. Nɛmɛ cɔal i̱ wu. Cɔal i̱ wä nɛmɛni. Kɛ nhiam ta̱k kɛ wu kɛ ɣä bi naŋ cɔal i̱ tuä. Mi wi̱i̱ ka̱m a thi̱n yɛ ba tuäk, tuäk, nɛmɛ tuäk. Kä ta̱k kɛ wu kɛ ɣä kɛ ka. Ɣä, nɛmɛ ɣä kɛ ruan, nɛmɛ ɣä kɛ wu kɛ rɛw. Tuäk, tuäk. Ja tuäk mi te rɛy tuaak. Nɛmɛ tuäk. But mi ca lar mi te rɛy tuaak, rɛy, canɛ gɔ̱r rɛy tuaak. Cia nɛn te cɛ rɔɔdɛ gɛr gua̱a̱th ɛmɛ, te mi ci rɔɔdɛ gɛr mi dee guic. Nɛmɛ tua. Nɛmɛ ni nɛ tuä, nɛmɛ tuä. Tuä, tuä, nɛmɛ ca tua. Tuaak, rɛy tuaak. Okay, ɛ jɛn luɔt ɛmɔ, nɛmɛ cɔalɛ tuaak, mi ciɛ naŋ ɛnɔ ciɛ jek, jɛ luɔtdɛ kä kuɛn thok naath. Mi dɔ̱diɛn dɔ̱ŋ dee raan derɛ kuɛn gua̱a̱th ɛmɛ, nɛmɛ cɔalɛ kuä, n, kuän. Jɛn gua̱r kuan nɛmɔ. Kuän, mɛn nhiam mɛn bia kuɛn ce̱tkɛ, mɛn go̱o̱r lo̱ŋ dee raan ɛ ŋa̱c. Kɛ nhiam lam nia kuɛn ni ban cɛk jɔwdɛ kɛnɛ ba yɔlɛ kɛ ri bakä mɛn da̱a̱n in ca lath dɛɛr. Cɛ nɔmɔ te dee kɔn naŋ kuä. Mi kɔn nam a thi̱n ba kuän. Kuä, kuän. Nɛmɛ kuäär, kuäär, nɛmɔ kuäär. Nɛmɛ dee naŋ di, min rɔɔd ɣɔn, dee naŋ di nɛmɛ. Nɛmɛ cɔal i̱ duäc. Duäc, duäc. Kä nɛmɛ dee naŋ di. Duäc. Nɛmɛ duäc. Ŋakɛ duäc. La duäc ɛ ram la naath duäc. Duäc luɔn ram mi la naath ɛ duäc. Dɔ̱ŋ bɛ rɔɔd moc kɛ yɔ̱ɔ̱t, bɛ raan bɛ jɛ yɔ̱t, kiɛ bɛ jɛ duäc. Cɔal i̱ duäc ɛ ram ɔ. Duäc kä ruadɛ, mi duäc kä gat. Tëëkɛ dääk mi ca wä ni, mi duac kɛ raan. Min nɛmɛ, min i̱ guic bɛ nɛmɛ ni. Cɛ duɔ̱ɔ̱r cɛ gɛr tɛ cɛ ben la ɣä kɛnɛ mɛ ɣä nin. Nɛmɛ duäc. Duäc, just a specific nɛmɛ wä riɛt duäc. Nɛmɛ duac ɛmɛ mi ruacna, mi duac kɛ raan. Like, ram ɛmɔ, mi duac kɛ mi bɛ gɔ̱a̱r bɛ jɛ gɛr. Bɛ duac bɛ jɛ wä nɔ, jɛn cɔalɛ duac kɛ kua̱th ɛmɛni. Mi duac kɛ raan. Kɛ nhiam, duäc, dee kɔn ŋa̱c ɛn tëë luɔt. But mi ci sentence ci wä mɛk, ɛnɔnɔ. A dɔ̱ŋ dee wä tɔ gatdɛ duac kɛni. Nyɛ luaak jaak dua̱c kɛnɛ, ɛ jɛn dua̱c ɛmɛnɛ, nɛmɛnɛ, ci dua̱c ɛmɛ, nɔ, nɛmɛ ɛ duäc, nɛmɛ ɛ dua̱c. Mi ruaci bɛ jɔwdɛ, bɛ jɔw gɛr, so bɛ ben kɛ jɔwdɔdiɛn. A dɛr gua̱a̱n wä dee jɛ guɔ̱r kɛ lesson ɛmɛ very important. Bɛ ji̱ luäk ɛlɔ̱ŋ kɛ tin kɔ̱kiɛn. Cuali dua̱c nɛmɛ. Dua̱c, dua̱c. Gua̱a̱th ɛmɛ, ti kɔn kɛ nɛmɛ, nɛmɛ da̱k kɛ wu kɛ i̱ kɛ ɣä kɛ ɣä kɛ ra. Tha̱a̱ŋ guäthni dɔ̱ŋ dee raan lar ni wä ca dee gɔ̱r ni ba nɛmɛ dee naŋ dee mi ni naŋ kä ruaadu. Ɛ banɛ kulɛ wä ben thi̱n mi ciɛ jɛ kärɔ mɛ rɔɔdu kɛl bi kɔn ben thi̱n can mɛn wee kɛ nɛmɛ. Nɛmɛ ɛŋu? Nɛmɛ ɛ dui̱r, dui̱r. Nɛmɛ ɛ dui̱r. Cɔalɛ dui̱r nɛmɛ. Kä nɛmɛ duer. Nɛmɛ duer. Duer. Kä nɛmɛ da u he ra. Nɛmɛ ɛ duer. Duer. Nɛmɛ ɛ dui̱r. Nɛmɛ ɛ duer. Ɛnɔnɔ. Mi kɔn bi kɔn piny gua̱th banɛ kulɛ wee nhiam. Oh, sorry. Just canɛ ku focus gua̱th. Mɛ nhiam mɛ mɛn cik pay kɔn question. Nɛmɛni. Ɛ da̱k kɛ wu kɛ i̱ kɛ ɣä kɛ kä. Nɛmɛ cɔalɛ dueer. Dueer. Nɛmɛ dui̱r. Nɛmɛ duer. Nɛmɛ duer. Ɛnɔnɔ. Cɛ duer. Mi ci duer, dɔ̱ŋ di gɔ̱r kɛ nɛmɛni, mi ci duer. Cɛ duer, di gɔ̱r nɔnɔ, di lɛl, mi cɛ lɛl cɛ dui̱r, cɛ dui̱r, dɔ̱ŋ da ɛn da̱r ɔ, cɛ dui̱r, nɔ, like this, cɛ dui̱r, ɛn cɛ duer. Dɔ̱ŋ di ri gɔ̱r nɔnɔ. Duer mi sometime dɔ̱ŋ di naŋ kɛn ɛn bä, 'cause ku defend kä naŋ dan naŋ i̱ jɛ, okay? Wee dan di ri guic kɛ jɛ, just, ko bi thok naath bɛ ku ri ti kɛ luɔt. Defending kä jɔw dan naŋ i̱ nɛmɛ duer. You know, dui̱r ɛn cɛ dui̱r. No, nɛmɛ dui̱r ŋuan kɛ nɛmɛ duer kɛl. Nɔnɔ, ɛ ben kɛ nɛmɛ duer. Nɛmɛ kɛ nɛmɛ dɔ̱ŋ dee la kɛn dee ri ca dɔ̱ŋ. Okay. Wanɛ nhiam. Ɛm dɔ̱diɛn nɛmɛ cɔali pua̱r. Nɛmɛ pua̱r. Nɛmɛ puɔ. Puɔr. Nɛmɛ cɔali kuɔ. Sh, kuɔc. Kuɔ. Sh, kuɔc. Nɛmɛ cɔali kuɔ. Sh, kuɔc. Kuɔc kiɛ kuɔc jɛn gua̱rɛ kɛl ɛmɔ. Nɛmɛ cɔali kui̱. Sh, kui̱c. Nɛmɛ cɔali kui̱. Ny, kui̱ny. Mi kui̱ny kui̱ny mi lo̱k ɣöö dɔ̱ŋ dee ri gua̱a̱k kɛl. Nɛmɛ cɔali kui̱, n, kui̱n. Nɛmɛ cɔali kui̱, r, kui̱r. Ti kɔn kɛ nɛmɛ tui, ny, tuiny, mi ca raan tuiny. Ruɛ, t, ruɛt. Tuɛ, r, tuɛr. Kuɛ, m, kuɛm, mi ca duɔr ca kuɛm. Cɔali kuɛm. Ti kɔn kɛ thuɛɛr, thuɛɛr. Nɛmɛ cɔali thuɛɛr. Riet, riet. Gua̱th ɛmɔ ti kɔn kɛ riet, riet. Tha̱a̱ŋ gua̱th tin ram mi la nɛmɛ la ja̱ naŋ a bä ce̱tkɛ naŋ mɛ. So thilɛ rik, just, ŋot ɛ jɛn jɔw kɛl ben ɛ ŋɔn. Yuɔ, yuɔr. Ruɔ, sh, ruɔc. Mi ca duɔr ca ruɔc. Cɔali ruɔc. Okay, ruɔc. Gua̱a̱th ɛmɛ ko ji̱n bi rɔɔdɛ kulɛ ŋi̱eec kɛ tin kɔn dee ŋa̱c, yɛ mɛn gua̱a̱th ɛmɛ, mɛn ti̱ti̱, mɛn kɛ guic, nɛmɛ dee naŋ dee. Nɛmɛ dee naŋ dee. Okay, canɛ mɛn gɔ̱r. Bä kɔn mi dɔ̱diɛn, nɛmɛ dee naŋ dee. Okay. Mi ji̱ ram mi ŋäc mɛ dan ni tuɔɔk. Nɛmɛ dee naŋ dee. Nɛmɛ dee naŋ dee. Okay. A kua ben gua̱a̱th ɛmɛ, canɛ tuɔk ɛmɛ nhiam. Nɛmɛ ŋuan, ŋuan nɛmɛ. Ŋuan. Nɛmɛ ŋua, ŋual. Cɔali ŋual nɛmɛ kɛ ɣä. Nɛmɛ ŋunɛ, ŋunɛ. Kɛ nhiam kɔn naŋ ni ŋu, kɛ nak kɛ ɛ bi kul naŋ ŋunɛ. Nɛmɛ ŋua, sh, ŋuac. Ɣä, nɛmɛ cu pɛr i̱ cɔali ɣä. Nɛmɛ ŋuitɛ, ŋuitɛ, mi ŋuit ŋuit, you know. So kɛ kui̱c ɛmɔ, nhɔakä jɛ lo̱ŋ ɛnɔ di yɛn channel, di yɛn support, please subscribe to Nuer Language School. Okay? Go̱o̱r jɛn ɔ dee yɛn channel di yɛn luäk, di yɛn subscribe, di yɛn channel di yɛn support. Ko jɛn duɔ̱ɔ̱p dan bi channel bɛ kulɛ wä nhiam kɛ jɛ. Ma mi kɛn yɛn support thil gua bä nhiam kɛ jɛ, okay? Gua banɛ jɛ kä another lesson, cu jɛ pär jɛn ɣöö tɔ bi information bi ka share kɛ lesson kiɛ ŋi̱i̱c dan ba thop gua̱a̱th mɛ ko bi mal a cupi kɛ jɛ. Bia te mal, bye bye.